2017-мӗш ҫулта преступленисемпе ҫарату шучӗсем чакнӑ. Ултавҫӑсен серепине лекесрен ҫынсем асӑрхануллӑрах пулма вӗреннӗ. Ҫакна Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем журналистсемпе тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗҫ. Кил картишӗсенче преступленисен шутне чакарас тӗллевпе «Хӑрушсӑр хула» программа ӗҫлет. Унпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлама 67 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн кил-ҫуртсем ҫине видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсем кил картишӗнче пулса иртекен инкексенче айӑплисене ҫывӑх вӑхӑтра тупма пулӑшаҫҫӗ. Халӑх чылай пухӑнакан вырӑнта калӑпӑр 10 000 ытла камера ӗҫлет. Вӗсенчен 3 000-ӗ ӳкерчӗке тӳрех хурал чаҫне ярса парать. 2017-мӗш ҫулта сӑнав камерисем пулӑшнипе 100 ытла преступлени, 2000 яхӑн саккуна пӑснӑ тӗслӗх палӑртма пултарнӑ. 2016-мӗш ҫулхипе танлаштарсан преступленисен шучӗ 7,5% чакнӑ. Пӗтӗмӗшле 12 794 айӑплӑ ӗҫсенчен 70%-не уҫӑмлатса панӑ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсен шучӗ те чакнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Шалти ӗҫсен министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх ӳсӗрле руль умне ларнипе е ҫул ҫинче тимлӗ пулманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫул урлӑ каҫакансен те асӑрхануллӑ пулмалла. Чылай чухне шӑпах вӗсене пула инкексем пулаҫҫӗ. Уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗн ачисене ҫул-йӗр правилисене лайӑх ӑша хывтармалла. Шкул е ача пахчине илсе ҫӳренӗ чух хӑрушсӑрлӑ ҫула вӗрентмелле.